Kardom nili harse nong hang pinya daberta ang no pang jepon sana. Kedam tang teleponi phaikle player ni dipurong sobia long inut lang ok jor amian Nazirul Islam inut karbi sukur singing hiya phan no pakpen kateng khengdu na jok sukur singing hiya bangke areng hu ki so hearing tangrak anpil lo laso puthak teleponi phaikle phoani rat ka song thur pa ka jok KAC lapen dipu municipal board chelangsi kedam tang teleponi phaikle phoani pen ani hot he pin an lang ok ke joradim along in hap cheklo Dipu hi thia long lang ok jora dim kang hap pin an hi thia rui an pleng tang la so jok dipu rong so pia ra tum lang ok ki chojia bang akisunga bangke thedung binong lo monta ni ko an lo kang hap ji bang so puthak non puan ta klada alam the kilong pon avila la song si kidam tang a por hut inut lang ok ke jora bang phu Abdul Khalik sitame inut kongka terona phan penang an areng hu paso pondo laso jok lang ok ke jora dimaklong abangke inghap check pen puthot lang ok ke jora por hura bangke karbi tumsi lang ok chora tum nangklang bonta che klo jon jonia phir abangke puthot keche ke bia so tum nangachira dun thu era jok karbi tum abangke dim klong chelong dun det si lang ok ke jor ington nangkok Lason thosi non sukur sing hiya phan kateng kheng pen ajok dipu rong supia long lang ok ke jora kulat kanghap piniani an hi thierui pleng tang bangso along pen langdang pulote KAC atum pen jakong kachar jaksi keche ke bia so tum an aphan license in than pon edra mithang inglong so phan an le bangso dimaklong along lang ok ke pa jor long abar sai pipon asonte messenger bonta jongsi non lason apora hud abar sai kemia hud klem nun de purote bangso lang ok jora dim along abangke bang aso phan pek pe pu pujita me chiklo jon jonia fit abangke keche ke biaso tumsi puthot bangso dimalong nang prem set adimaklong nang chira et lipo anke kabia tuma bangke dimklong chilong nun de lipo lapen ningkan hini ke thoma fit anso se keche ke biaso tum puthot kabia phan kateng khengawar sai chilong thulipo lasi warsai ke me hut berdun che nang jipu sarsara tum kaning je alam these ta me KAC pen matha pona sonte mithanga khaya phan la pen mithanga long re phan ali doji news report KATV news Karbiang long lage 6 schedule arong li binong lapen karbiang long along le phelang seta me etcheta keche so tumphan long le pilong le mate dim klong pek ponong le puke aprang aron alo ke pa thik along tok dak lo lapen karbiang long autonomous council ahin pen stame bangso alama puthak kedam tangani cheparai pon lo bonta lakhain kora trok duar baguri constituency ke paulo pon lakshmi juri sarthia rong phara rong phan asam ota KAC pen kerat kepaje dam ang thek kavedet ajok bangso rong aphan golaghat district ke paulo ponje ang ringsi nangdolo nanglitum muthi dam tahai koson nasi start herong phara rong aphan golaghat district ke paulo pon langing tha bangso vijal golaghat district karbiang long adui hoi mate start herong phara rong pen golaghat district adui hoi long ke Bogakhat MLA Atul Borai hin pen kaching thurawa sai ke klem bipon bomtang dolong la pen kacheleng atowar kitngalang pen chenglok penang anason kaching thuramu klem bipon lo
lasi lake isi karbiang long aphan mate sarthe rong phara rong aphan kaphere me angtheklo athe kewang jilang ani penke golaghat district nangparlo detta haipo athema lakshmi juri sarthe rong phara rong ke karbiang long pen golaghat district adu hoy lo lasi karbiang long autonomous council hin pen stame nangchelang pona sonte mesenji pusi sarthe rong phara rong ra tumpen chuningri po Karbiang long pen labang suat tuar ke nili teman ke karbiang long at pen kali lagi gulaghat district at pen sila labang suat atuar nang kipi sita me labang su atuar bang ke jeneba nil tum jonon karbiang long border gulaghat district pen karbiang long district border long situlo tame karbiang long asor tum je nache langle sita me pu gulaghat district asor tum pen si nache lang si lapu bir sita me non asor himuchora bir sita me alang litum sinang selam bom lo non kita tangan bang ke tanga son tai belang karbiang long tu bang ke hem rita ve hem sut pusita me ave apply dum bomlo sita me non ta nang li tek thelang ju anpad local MSc mate education Richard Tok bisitame amithang constituency lo lasi bangso lambo thak RDN pona sonte messenger busi ratpen chori report kalang lo ke gulaghat district apen si nang selam lo bangso address mang ke Karbiang long pen kali non nili tum kipu dai pu bang ke alamang ke lapo lo je alang litum nili alang litum non se akhai jong chinghon duk pulo tangte alang litum je border nili tum ke jo border si dobom la pot tame alang litum wangra nache lang than nili tum apham manela sinyal itu non kacuning rilo di oh kacuning rilo nili tum ke Diring pen Thomson terang report KATV News. Pine la beta, lansi kang tomani lo, 2 mithang me kardom.